Et ass relativ seelen, datt een iwwer méi wéi 1.000 Joer d'Provenance, an dat ass hei de Fall, d'Provenance ka ganz genee nozeechnen. Si war bis fréit 16. Joerhonnert louch se am Chouer zu Sankt Maximäin. Iergend eng Kéier, dat wësse mer duerch eng Nott, déi ee Bibliothekär vun deemools dra geschriwwen huet, ëm 1540 ass se aus dem Chouer erausgeholl ginn an dunn an d'Bibliothéik vum Klouschter gestallt. Do stoung se dunn warscheinlech, bis déi franséisch Truppe koumen, déi alles och bei eis seculariséiert hunn. An dunn ass d'Klouschterbibliothéik, wéi ee seet, disperséiert ginn. Dunn war se eng Zäit laang an den Hänn vun Tréierer Sammler, loosse mer soen, déi no der Secularisatioun vun de Kléischter do Saache gesammelt hunn. Am 19. Joerhonnert ass se du kaaft ginn vun engem vun deene wichtegsten a gréissten englesche Sammler, dat war den Thomas Phillipps. Spéit 19. Joerhonnert ass se dunn vun engem anere private Sammler kaaft ginn an dunn ass et a privaten Hänn puer mol hin an hier gaang. Loosse mer soe vun der leschter Stee uns war se an enger Schwäizer Privatsammlung an dee Schwäizer Sammler huet virun gutt zwee Joer eng Maison de vente, mat där mir hei an der Bibliothéik scho laang zesummeschaffen, domat beoptraagt, d'Buch fir hien ze verkafen. An déi Responsabel vun der Maison de vente huet dunn, wou se geduecht huet, dat kéint eis interesséieren, huet dunn eng Kéier ugeruff a gesot, Esou a sou ass déi Saach, mir hunn hei een Objet, deen Iech eventuell kéint interesséieren. De Besëtzer wär och drun interesséiert, datt se an eng ëffentlech Sammlung kéim. Et war am Ufank guer net esou kloer, datt mer se iwwerhaapt kéinte kafen. A mir hate schonn all Hoffnung, den Här Conter an ech hate schonn all Hoffnung drop verluer, datt se jee nach eng Kéier dann trotzdem bei eis kéint kommen. Dat huet awer dunn herno geklappt. Mee dat waren zwee Joer ganz zéi Verhandlungen.